Y gic cryf gan Holly Jenkins, y gic yn hir ymlaen. Mae'n cael ei ffenio gan y Seintiau, ond mae dal y meddiant y Barri. Ymlaen gan Trifet i mewn i'r cwrt Cosby. Evans yn ceisio clirio, ond Shanahan sy'n yna, a Shanahan i'r canol lle mae Daniel Broadhurst ar ei phen ei hun. A gôl gynta i Daniel Broadhurst i'r Barri. Doedd y golwr ddim yn agos at ei llinell, a Broadhurst efo'r holl le yn y byd i sgorio i gôl gynta. Seintiau yn neud gwaith gwych y fanna i ennill y bêl. Seintiau i'r canol. Ella Hartley yn syth at y golwr. A cyfle gwirioneddol i'r Seintiau yn ioni'r sgôr y fanna. Gwaith da gan Tier yn dwyn y bêl mewn lleoliad peryglus. Bas yna ymlaen. Lockley sydd yno. A'r bêl yna wedi cael ei rhoi yng nghefn y rwyd. A Lois Jones, golwr ifanc y Seintiau Newydd, cangymeriad dybryd iddi hi. A does am ryfedd bod chwaraewyr y Seintiau Newydd yn mynd yn syth ati i'w chysuro. Amy Deacon wedi dod ymlaen fel eilydd yn yr ail hanner, a mae'n sgorio i thrydydd gôl o'r tymor. Chloe Tiley tua'r canol, a mae hwnna dros bawb ac i mewn i gefn y rwyd i fynd ar Barri ymhellach ar y blaen. Chloe Tiley sgorio i gôl gynta o'r tymor. Erin Brennan yn gafal yn saff yn y bêl ac yn chicio hi yn uchel i'r awyr. Yn chwilio am rediad, a ma' 'na rediad, a ma' 'na groesiad i mewn. Jones yn cael dwylo iddi, ond ma' 'na bêl i gefn y rwyd. Ac Amelia Herbert oedd yno i roed y Barri ymhellach ar y blaen. Herbert yn sgorio gôl gynta hi o'r tymor. Mlaen at Manders. Manders yn troi, mae nôl gan Ella Hartley. Samson, ceisio chwarae honna at Hartley. A Leah Lewis yn cael yr ergyd yn y diwedd. A Leah Lewis yn yr amser ychwanegol yn cael gôl yn ôl i'r Seintiau. Stevie, how pleased are you with today's results and performance? Oh, over the moon from start to finish, both with performance and the result. Obviously a little bit of a shame right at the end, obviously, to concede because we haven't had a clean sheet just yet this season. But yeah, literally from every single player, from 1 to 16, absolutely superb. Ni wedi colli yn drwm pryd athon ni lan i nhw. So, i ennill 4-1, fan hyn, mae'n absolutely fantastic. Like, mae pawb yn buzzing, mae pawb yn hapus, pawb wedi rhoi popeth. Chi'n gallu gweld wrth ni dod off y cae, bod pawb mor hapus. Still 4 points ahead of Aberystwyth. I know they didn't play today, so potentially if they win, they'll go a point behind us. We've still got to play them, so I guess we're still favourites because we're still ahead of them. But obviously we've got a tricky run in. We've got Wrexham on Wednesday, followed by Swansea away next Sunday. So it's certainly not going to be an easy run in. But all we can do is take care of ourselves, and then we'll see how it comes down when we play Aberystwyth last game before the split. Start of the season, we knew what we had to do, and we've grown every single game. And I think just looking at the 2 games that we've played from TNS home and away, they're over the moon, every single one of them. They're jumping for joy in there and really celebrating, and so they should with their performance and result today. Ges di dy hun, un o'r gol yn syth o gic gornel ni, siarad ni trwy'r gol? Gwynt falle. Na. Gol cyntaf tymor yma. Mae lot o gwestiynau rownd y gol, so cawn ni weld ar y replays, ond hapus iawn jyst i gael gol arall i'r tîm. Dim ots pwy sydd wedi sgorio.